Mar aryamq laer aernar aqduimaf maqya jeq noeqmawr-a. Tiqghaq navnav nar-iq, lafsawq-anr noeqmawr, tiqghaq navnav nar-iq byawq gha mur-a gar noeqmawr, garnyae nyae dawqcar car gar noeqmawr, nar tiqghaq navnav nar-iq heulof uiqler bymr ler gar iqnan-anr dzaeq 32 pu byanni aqduimaf uiqler taq laer aer mya lawr. Aerkhawf myaq ngaejawr aqduimaf Christmas heu aqjeq mirnae janr-a laer, Christmas-euq par aeq ghaq-anr aqduimaf ngaer shaw-aq. Yawsanr ghaq-anr aqduimaf ngaer shaw-aq de. Yawsanr ghaq, Christmas-euq yawsanr-aq Yeqsur Kali mae. Yeqsur Kali-aq Miqyaer nae tsawrhaq-anr bifnaeq-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Lafsawq nawr yur haw ma lor. Lafsawq myav jeq lafsawq jav nga. Aqduimaf Christmas ngaq yawqghaq nav taeq tir-aq lafsawq bif mir-a lawq. Ngaq irkanr jir ni lafsawq tiqdeuq maqtaq ma. Ghoeq hmq tser hmq byanlar-eu jeq-aq iqnan keuv maqpaef-a siq ngar Christmas dzeur nae paef laer ghae le-a lawq. Lafsawq myav jav. Lafsawq bif-eu lafkhoer lafsawq tov mar-iq nawr lafsawq myavni za lafkhoer, tsuif nuikhanr lafsawq armyav hmq za ghawq ngir, arnav muiq-eu arnav poeq za ghawq ngir. Aerkhawf Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq khoer hmq maqza nar nawq-eu zir-aq smq ir-a de. Aqjox cawv-eu ghae. Lafsawq tiqpov nav aqduimaf-anr lafbaeq bifnaeq laf. Heujir ngaq Christmas lafsawq mae lafbaeq-eu baeq-a lawq. Nar tiqpov nav shirlanr dan baeq nae bifnaeq laf. Ghawqmyanrni javni tiqzir ghawqnya jeqhmq nyani yawmuiq lafsawq myav jeq jav. Aerkhawf lafsawq tiqjeq navnav tiq-aer khaeq taef-a. Kaqmur doe nae lafsawq bif-eu khoer dzaq nar jir, aryaer zor muiq-anr zor taev ni bafnaeq-eu lafsawq khoer tiqkhaeq hawr haw nar nishawq nyoeq-ir shaw nar bafdzae-ir ghawqmyanrni maqkaq ma lawr. Lafsawq tiqjeq nav beu. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq heu maqmaq bi zarzir zif-a. Teumirnae nawq-eu zir lafkhoer nawr Miqyaer nae bif-eu lafsawq-anr maqza maqghae nya de. Heuzir lafkhoer yawqnan nav zmq-eu, Miqyaer nae bif-eu lafsawq-anr-aq Yeqsur Kali mae. Nawq-eu zir lafkhoer Yeqsur Kali bifnaeq-eu mae. Yeqsur Kali nawq-anr yawqnan nav loq-a. Yawqnan nav nawr khar loq ngae guiqlanq shar nya. Yawqnan nav nawr khar shaq ngae aqyawf tanqshar nya. Nawr khar loq-eu jeq aqyawf cawba nya cawpir nya. Nawr khar ir gar lar khar lar gar aqyawf nawq nae caw tae nawq nae jawr. Teumirnae Miqyaer bifnaeq-eu lafsawq khav nawq-eu cawq nae nawq-anr bif-eu lafsawq navmaqtser zawr muiq-a gardanr zawr tsoeq-a. Heuzir lafkhoer maqshir tiqzir nawr maqshir keuvni yawqnan nav, yuf ngae maqaer, nuir ngae maqaer, ir ngae maqaer, lar ngae maqaer, jawr ngae maqaer, sharnoeq shar sawr ngae maqaer, yawqjawr nav nawr zmq ngae maqjir-a aqyuif aqnyir deuq. Khoernavmaqtser, Yeqsur Kali-eu nawq-anr bifnaeq-eu dzaq-ir lafsawq tiq hmq par jav. Mqmaq maqbyav zarzir aqyawf shir-awr nae ghofdaef lar-euq gar ghoe-awr nae nawr kakhof jeq za. Sanqpaq Yeqsur nae nawq-anr bif-eu kakhof jeq za-euq lafsawq hmq hmq nar aqjeq-a laer ma. Heuzir taef maqnga. Nawq-anr heuzir taef kakhof-eu maqnga. Aqkar kar zir jir nae kakhof-a aqyuif aqnyir deuq. Heuzir lafkhoer kakhof-eu heu aqjeq-a. Aqduimaf shaqzanq nae buq-ir-euq, aqduimaf yawhaiq jeq nae buq-ir-euq, aqduimaf yarkhaq dar-eu jeq nae buq-ir-euq, aqduimaf naef saqdaq-eu lafkhoer lawr-eu shaer-eu aqyawf nae nyaeflanr taq-eu lafkhoer nae aqduimaf buq-ir-euq, buq-ir-euq heu maqbyav zarzir keuvni buq-ir-euq. Teubaqda nae aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer nae bif-eu lafsawq heu-aq nawr heuzir zmq taef maqngeur, aqkar kar zir keuvni zmq mae laer teulof aernaeq mawf mir-a. Teumirnae iqnan lafsawq, Christmas lafsawq za-eu laer ghae ngae nawr maqza taq ngae, Miqyaer nae bif-eu lafsawq hmq maqza taq ngae. Teumirnae Christmas laer aer lef nar-iq, bala 12 siq-eu ghawrtiq 25, mirkhanq khanqlan ni Yurlof pawdzer-euq ghawrtaq nartaq naeq-aer mrcaw-eu mirkhanq nar-iq, yawqkhanq navluf bala 12 siq-eu ghawrtiq 25-anr Christmas mae laer teulof aer mae. Tiqgar navnav Kalizaq armur ngeur dzaeq, ghawrtiq 25-anr maqngeur nar Christmas maqjanr khof-a laer paraer par jawr-a siq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqgeu ngae daef-a. Jarlif lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aqgeu ghawrtiq aqgeu ngae daef laer maqaer taq-a. Nawr jan ma lor. Baeqlaeqhaeq meuq aqsur dawqcar car gar narhaq-euq Sanqpaq Yeqsur Baeqlaeqhaeq meuq-anr daefle-a laer aqduimaf zagaq mir-a. Baeqlaeqhaeq meuq-anr Christmas aqgeu nan janr nawr siqnya ma laq? 25-anr maqngeur-a de. 12 siq 25-anr maqngeur. Bala 1 siq-eu ghawrtiq 8-anr janr nga. Aqyawfmaf bala 1 siq siq-eu ghawrtiq 8-anr Baeqlaeqhaeq meuq-anr Yeqsur daefle-euq bawq-iq Christmas janr mae. Nar teu mar-iq guqdawq hawr nae Kali pavle-awr nae ghanrcae kaq-anr armur tiq mur hawdov lar-aq Kalizaq. Lafbuiq-eu dawq nar 东正教 laer kur nga de. Lavtsaq armur, nuijan lavtsaq-eu armur heudeuq nar-iq bala 1 siq-eu ghawrtiq 6-anr, bala 1 siq-eu ghawrtiq 6-anr Christmas janr. Iqnan aqduimaf aqsur aer lof-aer Yurlof pawdzer naeq-aer ghawrtaq nartaq naeq-aer zmq-eu taf-eu tsawrjeuq mirkhanq nar-iq, bala 12 siq-eu ghawrtiq 25-anr janr nga laer heulof-aer nga. Teu mar aqyuif aqnyir deuq, 25 heu nuijan taqbi pyeuf-ir, 25 heu zanr taqbi pyeuf-ir, 25 heu-aq noeqkeuv-eu jeq bipyeuf kar-eu aqduimaf. Aqgeu ngae daefle haw-a ngeur-iq, Sanqpaq Yeqsur aqgeu ngae daefle haw-a ngeur-iq, aqgeu nan daefle haw-a ngeur-iq, khoer aqyaer maqhuiq. Aqyaer huiq dzaeq-a aqjeq-a, Sanqpaq Yeqsur marmar ni daefle mae. Aqyaer huiq dzaeq-a Sanqpaq Yeqsur daefle-eu gar aer-eu mae. Maqdaefle-eu gar aer-eu maqngeur. Yawqcaeq caeq taq-eu maqngeur. Aqur jala khawf maqngeur. Sanqpaq Yeqsur marmar ni daefle-euq mae. Sanqpaq Yeqsur daefle-eu garkawv, Irsaqleqlav mirkhanq lafkhoer aqyawfmaf-euq pafwaqsaq lafkhoer bof-anr taq-euq mae. Pafwaqsaq lafkhoer bof-anr taq-eu taef-aer maqngeur. Aqyawf daefle-awr nae, aqyawf nae mr-eu, jawr-eu, ir-eu, lar-eu, mrduq sharduq yawqgawr navluf Jarlif lafkhoer aer-eu khoer ardeuv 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 ardeuv-aer mirtsaq yawqtsanr navluf iqnan dawqdae gharduq pyeuf-a. Teumirnae Kalizaq geuf-eu tsawrhaq maqghae nya maqngeur nar, ghaenya nar Irsaqleqlav mirkhanq tiqpov ir-a maqngeur. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirtof-anr caw tae ir-eu laer, Ngar jir laejae oeq pov ma, aer-awq ngar maqbi laf. Saqtaq tur-awq mqpaq naeq laf. Aqjeq mirnae Irsaqleqlav tsawrhaq nae arpyar mawf taq-eu tsawrdoer tiq ghaq dur le nga. Ngaq nae sharnoeq nga, aqyawfmaf jir maqaer ya. Oeq pov yawf ngaef bi laer, saqpaq dzeur nae dovlar-awq, ngar maqir nya. Ngaq-euq wirsar armyan diqkhov laf. Saqtaq tur-anr aernaeq-awr nae aqyawfmaf nae parbi bof-eu Irsaqleqlav mirkhanq-anr maqbi oe nya nga heughaq laer aerlaf. Khoerlof-aer smr ghaq jawr-aer jeq taq-eu nargawr lafkhoer ngar tiq ghaq anr nga. Ngaq bae pawq aqyawfmaf nae arpyar daqtaq-eu tsawrdoer dur nga laer tov-aer nga. Aerkhawf aqjox maqkaq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf ir nya deuq ir-awq. Yeqsur Kali-eu kuirtof-anr tiqpov bi nawq taeq-ir mawf nya. Heu-aq marmar ni jav nga laer bisiq nya gharduq lawr. Teubaqda nae 25-anr daefle-euq maqsiq, aqgeu barti yaef-aer daefle-euq maqsiq, tiqsiq barti khof-anr daefle-eu maqsiq, khoer-aq aryaer maqhuiq-a. Yeqsur mirtsaq khoertav daefle haw-eu mae. Daefle-awr nae smr khof dzaeqni gar mr-awr nae, aqyawf bi tafsaef-awr kamq shir-awr smq nan nar ghofdaef lar-awr, iqnan keuv Sanqpaq Yeqsur aqdui jawrduq laeqhmq ler taq mae. Aqkar tiqnan par ghofka le mae. Aqdui sheuqkhof ghaq le ni, heu hmq-aq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Naqba tiq, Yeqsur Kali daefle-euq heu lafkhoer aqgeu jeq janrluf te. Yeqsur Kali daefle-eu yawbui heu lafkhoer aqduimaf bawq-iq janr nae, bawq-iq janr nae caer ghaq luf-eu, bawq-iq janr nae caer ghaq luf-eu. Teumirnae bawq-iq janr aryamq, bawq-iq janr aryamq aer-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur daefle gar aqduimaf bawq-iq janr. Aqsur aer-eu lof-aer, Christmas keuvlar nar aqpoeq lanr-a jer, maqngeur nar hawqnya lafbui mirkhanq ghoer tiqjeq-aer, Christmas aqgeu jeq-aer-a, awr Christmas nar ghoer-jeq, tsawrhaq tiq ghaq-anr dawqdaq daq-a. Tsawrhaq khoerghaq daefle-eu arnan, bala tser nyiq tser bar tiq nyiq tser ngaq-anr mae. Nar khoerghaq huiqlar nar-aq, Saqtaq kawr pyeuf-ir nae arjeq ghoer-jeq lafsawq bif bir can-a. Lafbui mirkhanq heulof daq-eu de. Sanqpaq Yeqsur daq-eu mae laer, Sanqpaq Yeqsur daefle arnan mae laer maqaer keuv taq. Arlawq, Saqtaq kawr laer gar maqjav nga bar. Arlawq, aqbawr bawr lawr, lafsawq bif aqbawr bawr lawr, khoerbawr-euq ghanrkeuv nga laer aerdaq nga. Lafbui mirkhanq nar de. Nar mae nawr sharnoeq-awr shir heu. Iqnan aqduimaf Kalizaq geuf-eu tsawrhaq teumirnae Christmas keuvlar-euq nar, Kalizaq deuq aqpoeq lanr aryaq keuvlar mae. Heulof taef maqngeur nga aqyuif aqnyir deuq. Uqdzan dzan ma khoer-eu zaqsiq nya aqgeu jeq nga laer ma. Aqsur aer-euq khoer, Sanqpaq Yeqsur daefle-euq Christmas laer nar Yeqsur-euq ghanrkeuv mae. Sanqpaq Yeqsur-euq ghanrkeuv mae. 25 ghawq ngae aqgeu nan janr ghawq ngae teumirnae aqduimaf tsaqgaq yaq-anr nae-awr bala tser nyiq siq nar, ghawr tiq tif nae danqbae nae tiqpov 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 tiqpov-aer Christmas janr janr can mir-a lawr. Aerkhof uqdzan dzan ma khoer-aq, janrkhawq-anr lawr. Ngar khoer nga lafkhoer-eu par eq ghaq maqza ngae-a laer aer geuf-eu. Iqnan aqduimaf-euq gartu lafkhoer arnavni dzaqkuir ghawq ngae, arnavni-eu janrbyawq ghawq ngae, 32 pu uiqlar-awr nae yawqpu yawqnav lof-eu tsawrhaq arnavni nya-awr nae arnavni arjeq arnavni ganr ghawq ngae, arnavni janya ghawq ngae. Aerkhawf, aqduimaf yawbui hmq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur maqjawr nar-aq, yawqngaef yawqkuv-aer gardanr maqtsoeq-a. Yawqngaef yawqkuv-aer gardanr maqtsoeq-a. Teubaqda nae Sanqpaq Yeqsur Christmas nar-aq tiqjeq jeq nar Yeqsur daefle-eu gar bawq-iq janr-eu mae. Bawq-iq ghawqmya jeq, arlawq, bawq-iq ghawqmya jeq caer ghaq bawq-iq maqngeur-a de. Caer ghaq bawq aqgeu jeq nga laer ma guiqlanq keuvle-eu gar caer ghaq. Arlawq, aqpoeq ghawqmya poeq jir ni caer ghaq aqpoeq ngar noeqshaq-eu aqpoeq pyeuf-eu mae. Yawjeq mqjeq lafbuiq-eu aqpoeq, hawrjeq toeqpuv aqpoeq, toeqpuv aqpoeq khoer caer ghaq-eu aqpoeq maqngar. Aerkhawf aqnymr-eu lafbuiq aqdui ghawqmya ghaq maqsiq nya. Arlawq, aqyawfmaf laqkhaq caer caer toeqpuv yawdzaq mir-a laer garni nyir laqkhaq caer-eu mae. Lafbuiq aqpoeq toeqpuv aqpoeq dan uqjaeq laer teu nar tsawrhaq tiq ghaq shir gar dawqdaq taf. Tsawrhaq tiq ghaq shir gar, tsawrhaq khoerghaq-anr, tsawrhaq tiq ghaq shir-euq khoer nar ircuf tmq-anr tsawqbuq saef-aer mae. Aqyawf mirkhanq khoer mrlanr lafkhoer garkawv dov-ar nae aqyawf sanqpaq geuf-anr maqmr deq nya mir-aer aqyawf yawshir ma laer tsawq-eu ircuf tmq-anr gaqpuq saef-aer mae. Teumirnae sanqpaq heughaq yawmuiq baqdanae zaqlanr deuq-aq, hawrjeq caerloer pawqcu cu cu-aer, hawrjeq caerpyur pawqcu cu cu-aer, ircuf tmq-anr gharduq bifpuq ler-euq mae, bibyan ler-euq mae. Aqjeq janr laer ma-aer ngaqshaq ngaqder aqyawfmaf sanqpaq heughaq mawrdo maqbi dzaq-eu, dzaq-eu dawr-eu jeq bifnaeq ler-euq mae. Khoergar nae bala ngaq siq-eu ghanrtiq ngaq nga nar, lafbuiq aqpoeq tiqpoeq jav, toeqpuv aqpoeq laer, heu-aq laqkhaq caer aqpoeq, noeqshaq-eu aqpoeq pyeuf-eu mae. Aqnar deuq-aer lmqbymr lawr-eu jir tiqpov bar jav siq lawr. Lmqbymr lawr-eu khoer jir laqkhaq caer-eu jeq arpoeq aqpoeq maqngeur nar, lafbuiq aqpoeq khoer poeq jir ni noeqshaq aqpoeq tiqpoeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf iqnan aqduimaf bawq-iq janr nae Yeqsur Kali daefle-euq gar aqduimaf janr heu-aq laqkhaq caer-eu aqpoeq mae. Laqkhaq caer-eu aqpoeq heu-aq Miqyaer aqduimaf-anr bif-eu lafsawq, Miqyaer aqduimaf-anr bif-eu lafsawq. Dzaqbyawr dawr byawr daef maqngeur, garnyae nyae-aer nae mur-a caer ghaq daef maqngeur. Mqtav ghaqkhaer aqsur Jarlif gui ghaq khoer-aq, tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq laqkhaq zawr caer-eu garkawv ngar nawmaf-anr tsafgaq le-eu ma. Laqkhaq caer paq-aer-eu garkawv-aer heu-aq, laqkhaq caer garkawv haqtiq ghaq nae taf maqngeur nga. Laqkhaq caer garkawv nar aqjeq-a, or laer, yawjeq mqjeq, nawr zaqyo tiq ghaq baw-eu laqkhaq caer-eu, nawr aqyuif aqnyir deuq tsafgaq maqdar tsafgaq nar laqkhaq caer-eu, nawr lole siq tiq mawr zeur-euq laqkhaq caer-eu, arlawq maqngeur nar nawq-anr guiqlanq tiqjeq nar keuvle-eu laqkhaq caer-eu. Aerkhawf ni-aq, aqyuif aqnyir deuq, aqnymr pov laqkhaq caer-eu mqtav khaer nae tsafgaq le-eu heu-aq, yawpov tsawrhaq deuq gharduq laqkhaq caer-eu jeq taef maqngeur nga. Arlawq, Yurdav mirkhanq lafkhoer-eu tsawrhaq deuq gharduq taef maqngeur nga. Tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq laqkhaq caer-eu dawq ngar nawmaf-anr tsafgaq le-euq ma. Iqnan, Daqbir meuq, arlawq, Baeqlaeqhaeq meuq-anr zaqnanq tiq ghaq daefle mae. Aqyawf-aq Sanqpaq Kali mae. Aermawf-eu heu-aq, aqyuif aqnyir deuq, nawr laqkhaq caer-eu jeq, nawq-euq zir lafkhoer nae laqkhaq caer dzaeqdzaeq-eu aqgeu jeq garkawv gaq haw-aer. Nawr jeq byaeq nawr sharnoeq-awr sher nawr daefle ngae nar iqnan keuvni-eu daefdaef nmr heu, nawq-euq zir lafkhoer nae laqkhaq caer dzaeqdzaeq aqgeu ngae nan le. Laqkhaq caer dzaeqdzaeq-eu aqgeu ngae nan pyeuf le nawr. Nawq paeq aqnymr dav dav ngae laq. Maqngeur nar hawqnya nawq-eu nymr lafkhoer zaqyo tiq ghaq za ngae laq. Maqngeur nar hawqnya nawr danqdzaq yar nan laq. Maqngeur nar nawr miqzaq sheuq-ar nan laq. Nawq-eu lafkhoer nae laqkhaq caer dzaeqdzaeq-eu aqgeu ngae nan pyeuf le nawr. Aqgeu ngae nan pyeuf le. Mqtav ghaqkhaer heu tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr laqkhaq zawr caer-eu garkawv, laqkhaq zawr caer lar paq-aer garkawv tsafgaq le-euq mae. Aqsur, tsawrhaqzaq zawr ganr lar nae, hubir janr nae-euq bala-anr dav keuvler nya nar-aq, tsawrhaqzaq laqkhaq caer-a laer aer mae lawr. Arlawq, nanmuiq nanjaq laer, jeqhu maqjav haw, jeqnan hawq maqjav-eu nanmuiq muiqdzaeq-eu tiqnan pyeuf mae laer sanqpaq heulof-aer daqgaq nga laer aer ma lawr. Aer-awq khoer-aq, tsawrhaqzaq-eu nuikhanr daef law hawr nga. Tsawrhaqzaq-anr khaeq-eu jeq daef law hawr nga. Tsawrhaqzaq lafkhoer mirtsaq dawqkawr heusiq lafkhoer yawmuiq jeq maqjav le nya hawr nga. Aerkhawf iqnan Yeqsur Kali daefle-euq heu, tsawrhaq mirtsaq dawqkawr heusiq siqlan ni povlav parlar nya-euq mae. Sanqpaq dzoeqdzaq mr deuq povlav parlar nya-euq mae. Nuinoeq yawtsaq yawdawr zaqlanr deuq-anr aerjeq bosav nyani, mirkhanq mrmuiq nyani, iqnan aqduimaf yawhaiq zaq pyeuf-eu khawfni-aq, yawmuiq-eu tsawrhaq pyeuflar nya-euq ma. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur aqduimaf siqnya lar-euq baqdanae, laqkhaq caer-euq garkawv heu naeq-aer taf-eu baqdanae, teu baqdanae Christmas iqnan aryaq lafkhoer, Christmas lafkhoer-euq yawsanr ngaq, aqjeq taqngaer, yawsanr ngaq-anr taqngaer, yawsanr ngaq Sanqpaq Yeqsur mae. Lafsawq maqngeur. Tiq ghaq tirghaq cawq yawmawr taf maqngeur. Dzaq-eu dawr khawf maqngeur. Laqkhaq caer-eu jeq maqngeur. Iqnan Christmas aryaq heu lafkhoer Sanqpaq Yeqsur nawq-eu nuima lafkhoer bidaef le lawr laer aqyuif aqnyir deuq-anr heulof-aer naeq luf mir-a. Christmas aqgeu jeq arnan tiqnan, Christmas nar nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer aqduimaf-anr gaq-eu arnan mae. Christmas nyiq jeq tiqjeq uqdzan dzan ma nar-aq, Miqyaer aqduimaf-anr gaq-eu arnan pyeuf-eu mae. Yorhaq yawsur 20:6 Kalizaq nar yawqghaq nav siqnya nga. Miqyaer aqyawf-euq Zaqmar aqduimaf-anr bifnaeq le-euq. Miqyaer aqyawf-euq Zaqmar aqduimaf-anr bifnaeq le-euq. Zaqmar kharjan tsawrhaq maqza caer-eu uqtaf, maqmanq byav zarzir zadaef-eu laer heulof-aer taq-euq mae. Aqduimaf zawr nyir khawf aqngeur, Miqyaer nae baetaq-eu mirtsaq sheuqghof nanrma bala aqguir dawqtawvluf-anr daeqdza haw ngae, Miqyaer nae baetaq lafkhoer daeqdza haw nar aqduimaf ngaq-euq mawrdo zawr nyir mae, zawr cuiv mae. Aerkhawf ni-aq zawr nyir zawr cuiv-eu lafkhoer Miqyaer zawr paq aryaer taq-euq. Aqyawf-euq Zaqmar nawq-anr kakhof gharduq nawr zashir ganae maqbi shirni, aqyawf-euq Zaqmar bishir danle-awr, iqnan Miqyaer nawq-anr hawmawr-eu jawr aqyawf Zaqmar hawmawr mae. Aqyawf Zaqmar nae mr-euq yawtsaq yawdawr khoerghaq-anr hawmawr-eu mae. Nawq nae mr-euq yawlaeq yawca iqbax khoerghaq-anr Miqyaer maqpar hawmawr-aq. Yeqsur Kali lafyaq khoertav-euq siq nae nawq-euq yawca jeq-anr dawqtawvluf daeqkaq-awr nae, Miqyaer aqdui-anr haw ngae, aqyawf-euq Zaqmar-anr hawmawr ngaejawr nuikhanr zawr shir-euq mae. Teu baqdanae Jarlif lafkhoer aer-eu, Zaqmar kharjan tsawrhaq maqza caer-eu uqtaf, maqbyav zarzir yadaef mae. Yawtsaq yawdawr pyeuflar-euq mae. Yawtsaq yawdawr pyeuflar-euq mae. Yeqsur Kali oe-euq aqduimaf-anr Miqyaer jawrgar sheuqkhof ler nyani garma tiqkanr pandov le. Aqduimaf dzer-aq ngae garbanq banq, garbanq banq nga. Miqyaer nae bi taedov nga. Yawtsaq yawdawr naeq-aer aqduimaf maqjawr nya nga. Iqbax arlar shaw baqdanae, Yeqsur Kali aqduimaf-anr sheuqkhof laf-euq mae. Teumirnae smr jeq tiqjeq Christmas aqgeu jeq arnan, Christmas aqgeu jeq, aqgeu jeq-anr mawr, aqgeu jeq-anr yawbui bui arnan la? Miqyaer aqduimaf nae jawrle-euq gar yawbui bui-eu mae. Miqyaer aqduimaf nae jawrle-eu gar yawbui bui mae. Mqtav ghaqkhaer aer-eu, arlawq, aqyawf-aq Ermaqneqlar mae. Aqyawf-aq Ermaqneqlar mae. Ermaqneqlar laer aer-eu khoer-aq, Miqyaer tsawrhaq nae jawrle-euq mae. Miqyaer tsawrhaq nae jawrle-euq mae. Maqdaefle-eu khoer nae tsawrmyanr myanr nae daefle-eu tsawrhaq maqjawr baq ler-eu gar. Tsawrmyanr heulof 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 kur mae de laer, heughaq daefle nar heulof za kur mae. Heulof kur nae aqyawf huiqlar nar heulof mr mae. Heulof aertsaev taq-awr nae daefle-eu tiq ghaq maqjawr baq-eu gar arlawq. Maqjawr-a arlawq, maqjawr-a. Sanqpaq Yeqsur aqyawf maqdaefle-eu khoer nae aryar aryar khof-eu nae aqyawf daefle mae laer aertaq-awr nae daefle-a. Tsawrmyanr jir myanr dzeur nae daefle-a. Aqjeq mr-eu laer jir ni yawduq duq-aer aer dzeur nae daefle-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, heu-anr nawr zanqler par-eu mya lor. Iqnan teu baqdanae aqduimaf-euq ghaq baq-eu jeq, aqduimaf-euq lafkhoer nuima nyir-eu jeq, aqduimaf-euq lafkhoer lavsav paq-aer ghae-eu jeq dawqtawvluf, Ermaqneqlar Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle-eu nar, dawqtawvluf sarlar-eu mae, dawqtawvluf lavsav mae. Heuzir lafkhoer shaqzanq nargawr tiqbyan javluf-a, ur jeq tiqbyan javluf-a, maersur jeq tiqbyan javluf-a, cae-eu jeq tiqbyan javluf-a. Aerkhawf ni-a Ermaqneqlar Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle-eu nar, nuisar javluf mae. Oeq jeq tiqjeq, Christmas aqgeu jeq arnan, Christmas heu-aq Miqyaer nawq-anr khaer-eu arnan pyeuf mae. Miqyaer nawq-anr khaer-eu arnan pyeuf mae. Iqnan aqduimaf Kalizaq lafsawq hmq za dzeur ma laer, lafsawq hmq-aq zawr muiq nya laer, zawr nmr nya laer, lafsawq hmq mrtsuv taeqtaq nae jawr-eu aryamq maqngeur. Lafsawq heu hmq aqcawq-anr keuvni bifnaeq-ir aryaq, aqcawq-anr keuvni bimawr-ir aryaq. Aqjox bimawr nmr-awr nae, aqduimaf-euq zir lafkhoer nae Yeqsur Kali daefbyaq dov. Aqduimaf-anr hawmawr ngaejawr, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr, Miqyaer-euq ghoer gaq-eu jeq, Miqyaer nanqyuni ghae-eu jeq, hawr nae Miqyaer lafkhoer-euq yawmuiq-eu jeq, dzeur yaf ngae aqduimaf lafkhoer maqanr-eu gar nae, aerkhawf ni-aq Kalizaq geuflar-euq baqdanae hawmawr lar-euq aqcawq-anr dzawgeuf paq ghae-eu jeq, heu hmq za daef dovle mae. Tsawrhaq tiq ghaq nar, yawdaef daef nga laer-aq, tsawrmyanr shir shaw nae, daef nga laer-aq, tsawrmyanr buf shaw-eu tiqdeuq jawr-a. Maqshir khoer nae aqcawq nae bidaef daef lawr. Khoerghaq lof doer, khoerghaq lof ghae, khoerghaq lof doer, khoerghaq lof ghae, heulof dzeur heulof lof dzaq-eu, maqshir khoer nae tsawrmyanr buf shaw tiqdeuq jawr-a teu. Arlawq, tsawrmyanr shir dzeur-euq yawdaef daef gar nae. Aerkhawf tsawrhaq tiq ghaq nav nar, shir dzeur-euq khawf ni-aq, tsawrmyanr khoer maqshir ni tiqdeuq ba jawr nga nar. Tsawrhaq shir dzeur-eu gar nae, arlawq, tsawrmyanr daef jav yaf nae tsawrmyanr zawr muiq-eu yawdaef, arlawq, tiqdeuq jawr nga. Aqyuif aqnyir deuq, iqnan nawr khoerghaq geuf tsaq mae. Sanqpaq Yeqsur-euq zir nawq lafkhoer anr le nar, nawr shir dzeur khawf ni-aq, nawq-anr zir lafkhoer aqcawq nae hawmawr-euq khoer-euq aqcawq dawqdaq daq ya taef-a, aqcawq mawrnya taef-a. Aerkhawf ni-aq, nawr Miqyaer maqsiq nyani, Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer nae bif-eu lafsawq kakhof-eu jeq hmq maqza-euq nar-iq, arlawq, aqduimaf shir dzeur nar byov shaw, byov shaw khoer-aq, awr jeq nga siq, aqyuif maqhuiq nga siq, byov law khawf ni-aq, heulof doer mae laer aqcawq nae bi ja yaf khoer-aq, par dza dzaeq nga. Aqyuif aqnyir deuq, iqnan aqduimaf Miqyaer lafkhoer daefpov daefpar kar-eu, daefpov daefpar-awr nae aqduimaf daef ngae aqcawq-eu maeqshi Yeqsur Kali-euq kakhof-eu jeq aqduimaf-euq zir nae daefdov le nae sarkir kamq jeq daefpyeuf-awr guiqlanq baw ni, par shir dzeur-eu lawkhawf ngae, aqcawq ja keuv ngaejawr, khoerghaq heulof-aer ghae law ya laer, heulof ghae law ya laer aqduimaf yawdaef daef kar-eu. Naqba nyiq, naqba yawhuiq nyiq, Christmas geuf-eu jeq aryamq, Christmas kakhof-eu jeq aryamq mae. Aqyuif aqnyir deuq, Christmas kakhof-eu jeq aryamq mae. Aqyawf-euq gar-aq, aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf iqbax lafkhoer nae kakhof dov-eu laer, heulof-aer tsaqtsov dzeur taq-awr nae, aermawf mqtav ghaqkhaer Yeqsur Kali daefle mae laer aergaq le ngae nae, aqyawf-euq gar geujeq mrle-aq, aqyawf-euq gar teu-aq, aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf iqbax lafkhoer nae aqyawf sheuqdov le-eu mae. Yeqsur laer aer-euq tsawrmyanr heu dawqtsuif nar-aq, kakhof-eu ghaq laer aermawf-eu jeq pyeuf mae. Aqyuif aqnyir deuq, iqnan tsawrhaqzaq yawqhar yawqha yawlaeq mir-a laer siqlar jeq ghawqmya jav mir-a. Ngaq-anr bawdov jir yawlaeq-eu ca ghawqmya jav nya. Nawq-anr jir ni yawlaeq-eu ca ghawqmya jav mir-a laer nawr siqlar dur. Nawr-iq yawqhar yawqha mqcawba nya. Ngar-iq nawq-anr mqcawba nya. Nawr-iq ngaq-anr mqcawba nya. Aqdui yawlaeq yawca lafkhoer nae buq-ir nae yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf larni, yawqhar yawqha nuikhanr zawr shir-eu tsawrhaq pyeuf larni, nawr-iq ngaq-anr mqcawba nya, ngar-iq nawq-anr mqcawba nya. Iqnan ngar yawqha nuikhanr shir mya laer aer-eu tsawrhaq jawr ma lor-eu gar. Arlawq, ngar nuikhanr shir, ngar nuikhanr shir duidui mir-a laer, aqjeq mirnae ngar yawmuiq mir-aer laer, ngar yawtsaq yawdawr mir-aer laer, ngar yawqjeq nav byan-eu mirnae, arlawq, tiqjeq-iq parlar maqloq, tiqjeq lavsav maqloq mirnae ngaq nuikhanr shir mir-a laer aerpeuq-eu tsawrhaq maqjawr paq-a gar. Maqjawr dur. Aqjeq mirnae, aqdui nuima lafkhoer siqnya ma. Aqcawq maqhaw mawr-awq nya, ngaq lafkhoer ngar yawlaeq jav ngar siqnya luf le. Ngar hmq lavsav laer ngar siqnya luf ma. Khoerngae ba, sanqbof maeq-eu saqlaq lor tiq ghaq jawr nga. Daergaq dawq maeq-eu, daergaq dawq nar maqhalai de, maqhalai maeq-eu, maqhalai maeq-eu saqlaq tiq ghaq jawr nga. Saqlaq heughaq-euq cawq nar-iq arjeq nga, Miqyaer gar mr-eu saqlaq nga. Miqyaer gar mr-eu saqlaq heughaq, aqyawf-euq Kalizaq deuq zawr nya gar, sanqbof maeq saqlaq nga hawmawr-euq mae. Aqyawf-euq Kalizaq khoerdeuq saqlaq heughaq nae maeq-eu heu, Miqyaer dawqkawq maeq maeq-aer, Miqyaer dawqkawq nae caw tae tae, dawq ngaeq-eu hawq nya, aqcawq ya yur nya, yawdaef daef-eu hawq aqcawq daeftsaq nya, ghoer gaq hawq nya byan, aqcawq-anr lavsav nya-eu siqnya nar, yawqha yawdaef daef-eu lafkhoer jir ni maqmuiq nga laer aqcawq nae haw-eu jeq yawkhav maqjav ni, zawr-aer muiq gar hawmawr ngaejawr, sanqbof maeq-eu maqhalai maeq-eu saqlaq heughaq sharnoeq-eu. Aqjeq mirnae, aqyawf maqhalai ghawqmyanrni maeq khof lef-eu, arlawq, tiqzir mr lef-eu heu, aqyawf-euq zaqdeuq-anr aqyawf maqmaeq par nya. Maqhalai dzawle-eu sanqbof tsawrhaq khoerdeuq tsawrdzaeq zawrdzaeq-anr, zawrdzaw-awr zawrgan tsawrhaq-anr tiqjawr janr nae aqyawf maqmaeq par nya. Aqyawf maeqnya-euq jeq nar tsawrganr bifnaeq nya-eu taef. Tsawrganr maeqnaeq-awr nae, aqyawfmaf bi dzaw jir nar bi dzaw jir dov nya-eu taef. Aerkhawf aqyawfmaf-euq yawdaef daef-eu daefkawv khoer nuima khoersiq bi parlar nya, maqbi muiqlar nya-eu gar, aqyawf sharshaq zawr ghae-a saqlaq heughaq. Teumirnae tiqnan geu ngae aqyawf cawq jawrgar ir mae. Cawq-or laer aernaeq ir mae. Laer, nawq nae maeq-eu zaq heudeuq, Kalizaq heudeuq zawr nya nga le laer. Heudeuq-aq, maqhalai dzaw zaq hawq maqngeur, tsawrganr hawq teunav nav anr maqngeur, zaqlanr taef. Aerkhawf ni aqjeq mirnae tsawrhaq heudeuq aqcawq dzawgeuf paq-aer khoernav nav-aer muiq nga teu laer, nawr-aq zawr maeq nya nga le laer. Teubaqda nae nawr ngaq-euq maqhalai lafkhoer oe-awr nae jir ni maeqnaeq le sher laer lawr. Ngaq-euq zaq heudeuq-anr sanqbof tsawrhaq heudeuq-anr jir ni maeqnaeq le sher laer. Aqjeq mirnae, tiqjawr janr nae ngaq-anr maeq par nya le laer, ngar maeq dui mir-a laer, nawr zawr maeq nya nga, nawq nae maeq-eu tsawrhaq heudeuq nya gar haw ngae. Teumirnae nawr jir oe nae maeq le naeqlaf laer, teulof-aer nae tanqshar ler-euq mae. Or tanqshar ler-euq mae. Nar tov mar-iq, heughaq aqyawf cawq-eu ghaq aernaeq, Haer, tov mar-iq laer aernaeq mae. Aqjeq mirnae, nawr nawq-eu zaqdeuq-anr bimaeq maeq-aer nae bi par lawr-aer daef noeq nya laer, nawr yawqhar yawqha jir ni par-eu jeq loq mir-a laer, Nawr aqjeq maqnoeq le nae laer, saqlaq heughaq-anr aernaeq-eu mae. Aqyawf cawq heughaq de, nawq-eu zaqdeuq-anr maeqpar-eu jeqhu, nawr jir ni yawqhar yawqha parlar par ghae jeq jir jav mya laer, ngar jeqhu zapar nya laer, nawr jeqhu sharnoeq par ghae le laer, arhu aernaeq nar-aq, tiqkhaeq tsovler nae sharnoeq-eu mae. Tiqjeq maqngar, heu tiqjeq maqngar, nawr ngaq zaqdeuq-anr jeqhu maeqpar lar-awq. Ngar yawqhar yawqha par nya ma laer, nymr-anr lawr lawr yawqhar yawqha par taef nga laer, heulof-aer aer-euq mae tsawrhaq heughaq. Aerkhawf ni-aq, arsaq saqlar ngae, aqyawf jir maqpar nya, aqyawf jir maqpar nya. Aqjeq mirnae, aqyawf-anr yawf maqpar nya, aqcawq-anr maqbi par nya. Teu baqdanae garnae aqduimaf-anr siqlar, tsawrhaqzaq yawqha parlar-eu jeq loq mir-a laer, maqbyan jeq jav ganq mir-a laer siqnya. Aerkhawf ni-aq, parlar-eu khoer maqsiq nya. Nawr tiqpov nav sharnoeq ma lor. Iqnan Kalizaq pyeuflar-awr nae, khoerngae ba Kalizaq maqpyeuflar-euq khoer, nawr noeqkhof hawsher. Khoerngae nawr aqjox jawr le, iqnan aqjox ghae nya. Maqngeur nar hawnya nawq-anr maqnoeq mawr coer pyeuf-ir nar hawnya nawq-eu cawq deuq tiqpov haw-ir sher. Iqnan nawr Kalizaq pyeuflar-eu teu, ghofler-awr nae nawq-eu cawq, nawr tiqzaq deuq maqngeur nar Miqyaer maqsiq nya deuq nae baqdzan dzan laer hawsher. Aqduimaf-euq dawqkawq khoer par-ir-euq nga laq. Baqdzan dzan garkawv khoer jir par-ir-aq lawq. Teumirnae Kalizaq nar Kalizaq dawq jav. Arlawq, Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq nar Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq dawq jav. Aqkaq nar aqkaq, liqsawq nar liqsawq, maqseuq nar maqseuq dawq jav lof-aer, iqnan aqduimaf Kalizaq nar Kalizaq dawq jav nga. Kalizaq maqngeur deuq nar aqyawfmaf maqngeur-eu deuq-eu dawq jir jav nga. Teubaqdanae iqnan aqduimaf Kalizaq geuflar-euq tsawrhaq heu khoerdeuq naeq-aer Miqyaer maqsiq nya deuq naeq-aer ja-aer ngae, irsanr maqja dzoer nya. Ja garkawv khoer ghawqnya irsanr maqtsaq ler nya. Dawqkhaeq-awr irsanr maqtsaq ler nya. Tersar ghawqnya beugar mae aqyuif aqnyir deuq. Heu mae, Miqyaer aqduimaf-anr bif laer ghae. Aqduimaf lafkhoer Miqyaer-anr kakhof laer ghae-eu heu-aq, aqduimaf-euq jawqghaer, jawqyanr jawqghaer, shiqshaq jir-euq jawqyanr jawqghaer, heuzir lafkhoer-euq garkawv daefjeq daefkawv, heuzir lafkhoer-euq nuinoeq nuidur nuima heusiq dawqtawvluf dawvpar naeq laer ghae mae. Sanqpaq Yeqsur daefle-euq iqnan-aq, mirkhanq povlav parlar-euq heu aqgeujeq nae parlar nga. Tsawrhaqzaq nuima-anr nae jeqhu par. Tsawrhaqzaq nuima-anr nae jeqhu par nar-iq, mirkhanq dawqtawvluf lavpov lavpar nya-euq baqdanae mae aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae aqsurghaq maqkaq, yawqha tsawrganr ghoe nae, yawqha bifnya ghoe nae maqpar lar nya-a. Aqyuif aqnyir deuq, tsawrhaqzaq zawrganr laer aer-eu aqsur aer-eu khoer, heulof ganr-eu baqdanae mirkhanq, mirtsaq taqkhawr heusiq-anr maqbi parlar nya. Aqduimaf-anr maqbi parlar nya. Nawr jan ma lor. Mirkhanq khoertav guiqguiq ma nyiq pov mr haw-aq. Guiqguiq ma nyiq pov mr haw-aq, nyiq pov mr mae, smq pov mr ngae-aq, mirtsaq taqkhawr heusiq-aq bi-eu paq. Nyiq pov lof, สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง nyiq pov lof mirkhanq aqgeujeq mirkhanq nae danqbae-aq aqyuif aqnyir deuq. Tsawrganr anr dzaeqdzaeq mirkhanq, nya dzaeqdzaeq-eu mirkhanq. Arlawq, tsawrganr zawr anr nae, bifnya zawr gor nae, sanqbof dzawr zawr gor, tsawrhaq jawr-eu mirkhanq nae danqbae-euq mae. Taqmuiq nae bae-awq maqngeur, lanrmuiq nae bae-awq maqngeur, nanr mirkhanq nae bae-awq maqngeur. Arlawq, tsawrganr gur dzaeqdzaeq mirkhanq nae bae-euq mae. Aer tov ma-iq, sanqbof ngaeq-aer tsawrganr gur-eu deuq ngaeq-aer aqjox-aer tawrpar ghae laf tawr-aer. Tsawrhaqzaq ngaeq-aer ganr nar ngaeq-aer yawmuiq jeq dovlar par ghae. Mirtsaq taqkhawr maqsiq lavsav nya-awr nae tsawrhaqzaq dzoerler nya par ghae. Yawmuiq jeq mr dov-awr nae aqcawq-anr keuvni maeqnaeq nya par ghae. Heunav nar dzawrganr-eu tsawrhaq aqjeq mir-aer tawrpar pyeuf-ir laf. Arlawq, teumirnae heu-aq, zawr-aer sharnoeq par ghae-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Mirtsaq taqkhawr heusiq ngaq par khof-eu jeq nan bardzer hawkhof lef ngae, mirtsaq taqkhawr heusiq-anr, arlawq, bof boftaq-eu de, paqpaqsaq boftaq-eu, tiq muir taf ngaq par pov guir mr-aq jeq. Tiq muir ngaq par pov guir mr-aq jeq. Heu nar-iq mirkhanq lafkhoer, arjeq lawr tiqjeuq tiqjeuq beu taef-aer maqngeur. Tiqkhanq tirkhanq beu-euq tiq muir taf ngaq par pov mr nga laer aqcawq tawr boftaq nga. Ngaq par khof-eu mirtsaq taqkhawr heusiq lafkhoer guir mr-eu garkawv haw ngae. Teumirnae tiq khof smq pov arghaq ni nga nae, tiq khof smq pov arghaq ni guir mr nga nae. Tawr ma-iq guir mr-eu heu aqgeujeq mirnae guir mr-aq. Heu-aq, iqdaeq iqcae pyav-ir-eu, ghaqler-eu, khavdzaq-eu, khaeq-eu, tiqkhanq tirkhanq caegeuf-eu, arlawq, tiqjeq tirjeuq lavbyov-eu, lavghaq mawf-eu heulof taef-aer heu-aq tsawrhaqzaq nuikhanr mae aqyuif aqnyir deuq. Teubaqdanae Miqyaer aqduimaf-anr bifnaeq-eu lafsawq heu nar-iq kakhof-eu jeq lafsawq, bitsaq bidzoerler-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Teumirnae smr jeq tiqjeq garkawv nar Christmas aqgeujeq arnan laer ma-iq bitsaq bidzoerler arnan mae. Aqsur aer-eu ngaq par khof-eu lafkhoer guir tiq muir ngaq par pov deuvlef-eu heu, Yeqsur Kali-anr maqghoe nar tsaqler dzoerler jeq maqjav. Maqsiq nawr tiqpov nav Kalizaq geuf-eu tiqpov nav sharnoeq maqsiq. Mirtsaq taqkhawr heusiq siqlan kharjawr tsawrhaq Kalizaq geuf jir lawnmr-aq, ngar noeq-a ma ngar noeq-a, guir teu maqpar deuv. Maqpur teu jir nae aqduimaf duqpanq jir ma laer bawq-ir mae. Maqpar lavpav ma laer lawr, maqpar bi pav lar ma laer. Aqjeq mirnae maqpur maqsiq aqnymr pav lar nar-iq maqjav nya nga. Nawr siqnya ma lor. Aqnymr lavsiq-a mirkhanq lafkhoer-euq maqpur teu-aer ma. Maqpur teu taef-aer 40 pov dzaeqni mirtsaq taqkhawr heusiq bof geuf nya nga jeq. Mirtsaq taqkhawr heusiq siqlan ni de. Heusiq siqlan ni. Aqyawfmaf marmar-ir nar maqpur yawhae deuq maqzmq nga siq teu. Aqnymr beu beu teu teu-aer ma. Zawr nya nga aqyawfmaf zawr ganr nga. Maqpur teu-aer ma tiqsiq beu teu tae meuq tiq meuq beu byov nyani heulof-aer jav nga. Arlawq, Nar aqyawfmaf nae maqpur armyavni baf uiqtaq nga, arnavni janr uiqtaq nga. Mirtsaq tanqkhawr heusiq 44 pov beubyov nyani aqyawfmaf laeqhmq taq nga jer. Nawr nar aqyawf-aq jav dzaeq dzaeq mirkhanq maqngeur-a siq. Aqyawf tav jav dzaeq mirkhanq nyiq khanq jav siq. Lavsiq-a taf-aer tsawrganr nya dzaeq nae maqpur kurnav tser janr dzaeq dzaeq taq mirkhanq nyiq khanq jav siq. Mirtsaq tanqkhawr heusiq armyav pov lavbyov lof taq nya aqyuif deuq. Aqnymr Kali nuiq-a mirkhanq jir ni mirkhanq khanqlan ni uqduq nar nmr nga. Sanqpaq deuq uqduq kawv nmr nga. Aqjeq mirnae aqyawf-aq, aqjeq aqcawq dawq-aer khar maqnarhaq baqdanae, aqcif yawdzaeq baqdanae, aqyawf yawdzaeq dzaeq-aer aqcawq navmaqtser civ le gor mawf baqdanae. Teumirnae, aqnymr-aq, tiqkhanq tiqkhanq-anr bala lafkhoer lekeuv luf nga lor. Hawbi janr janr bala lafkhoer lekeuv luf nga. Aqgeu khanq hawr bala lekeuv nya nar tsawrganr zanr kur laer sawr nga lor. Lafbui mirkhanq jir nae dzeur yaf khof khof lafkhoer lekeuv mae nae. Nar teumirnae zanr kur laer sawr nga nae. Aerkhawf ni-aq Kali nuiq-anr maqle keuv nya. Aerkhawf Kali nuiq-anr maqle keuv nya gar nae Kali nuiq-anr sanqpaq tiqdawq aer-eu, ngaeqghaq ghaq ngaeq nga yawf. Nawmaf bala le-awq. Ngar nanrma le laer laeqhmq taq le laer. Nawmaf bala le nar ngar nanrma le laer. Ngaeqghaq lawr. Teumirnae mirtsaq khoertav heu tiq ghaq tirghaq mr haw, tiq ghaq tirghaq shaf haw, tiq ghaq tirghaq cae haw, khoerlof jeq taef-aer javluf mae aqyuif deuq. Iqnan Yeqsur Kali-anr maqghoe-euq nar-aq, arlawq tsaqler dzoerler duq maqjav. Yeqsur Kali-anr maqghoe-euq nar-aq, iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq nae hawlef ngae yawnya nga laer noeqtaq-euq, yawtsaq nga laer noeqtaq-euq, arlawq yawmuiq nga laer noeqtaq-euq, heudeuq dawqtawvluf narkhan bawdzer naeq-eu saqdaq yawca jeq boftov tiq hmq nae nyaeftaeq taq-euq mae. Heu hmq baqdanae mirkhanq-eu khanqlan byovlar, yawqhar yawqha lavsaef lar, Miqyaer nae baetaq-euq yawmuiq heujeq dawqtawvluf lavbyov lavcawv jir nya mae. Teu baqdanae heugar nae hawlef ngaejawr aqduimaf-anr siqlar-eu nar-aq, tsawrhaqzaq mirtsaq dawqkawr heu siq arnav laejae haw-a ngir, arnav laejae haw-a ngir, tsawrhaqzaq Miqyaer nuikhanr shirni maqpyeuf ler nya lawr. Aqjeq mirnae, tsawrhaqzaq nae mr-eu nae-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-aer, arlawq maqdov lar nya. Yeqsur Kali Miqyaer nae bif-eu lafsawq heugar ghoe nae taef-aer, Miqyaer nae bae-eu lof-aer aqduimaf of khof ler nya-eu mae. Heu nar lavsav, lavsav khof, lavsav khof. Iqnan aqduimaf Kalizaq pyeuflar-awr nae Miqyaer kakhof jeq za dzeur-euq ma. Aqyuif aqnyir deuq, iqnan aqduimaf lavsav heu tiv lafkhoer ler-anr taq-euq nga. Teu baqdanae Christmas heu lafsawq aqduimaf yurkar-euq, tsaqler dzoerler-eu aqduimaf lafkhoer bijav kar-eu, zawq jir nae tsaqler dzoerler, yawqha muir-eu tsawrhaq nae tsaqler dzoerler, yawqha khaeqlar khavlar-eu tsawrhaq nae tsaqler dzoerler, heu-aq Kalizaq maqngeur tiq ghaq maqaer-a. Yawqha bi-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer maqaer-a. Yawqha khaeqlar-eu tsawrhaq-anr lavsav-awq laer tiq ghaq maqaer-a. Iqnan Miqyaer tov lof aerluf nga aqduimaf. Aqduimaf-anr khaeqlar-eu tsawrhaq-anr lavsav lawr laer, aqduimaf-anr ja bu ja doer-eu tsawrhaq-anr jaceuq naeq lawr laer aertaq. Aqduimaf-euq paerkhanq, paerkhanq ma laev-lar-eu tsawrhaq nar lafkhoer kanrjir laev naeq-awq laer heulof aertaq nga. Heu-aq Miqyaer-euq ghaqpyawq pyeuf-eu mae. Teu baqdanae aqdui-euq lafkhoer aqdui iqbax nar-eu huiq-eu maqgeur-eu gar Miqyaer Yeqsur Kali aqduimaf-anr bifnaeq lef-eu lafsawq heu za-euq aryamq Christmas heu lafkhoer nar, aqduimaf jir ni aqcawq-anr aqduimaf bif-ir kar-euq, Miqyaer aqduimaf-anr iqbax pyaeqnaeq lof-aer aqduimaf-anr mrlaeq taq-eu deuq-eu dawqtawvluf iqbax aqduimaf pyaeqnaeq kar-euq. Teu baqdanae arsaq saqlar ngae, aqyuif aqnyir deuq-anr aernaeq mawf-eu nar-aq, Christmas nar-aq, byawqgha mawgha arnan mae. Byawqgha mawgha heu-aq Yeqsur Kali gar, Yeqsur Kali daefle-eu gar byawqgha mawgha. Yeqsur, Miqyaer Yeqsur Kali-anr ghoe-aer nae aqduimaf-anr gaq-eu jeq bimawr naeqlaf gar aqduimaf byawqgha mawgha. Miqyaer aqduimaf tsawrhaqzaq nae jawrle-eu gar byawqgha mawgha. Miqyaer aqduimaf-anr khaer-eu gar byawqgha mawgha. Khoeruqtaf, Christmas aqgeu jeq-a laer ma, Miqyaer aqduimaf-anr kakhof aryamq mae. Nawr yawqhar yawqha mqcawba nya, tiq ghaq nawr mqcawba nya. Yeqsur Kali garma tiqkanr gar mqdan, Miqyaer jawrgar uqdzoer le nyani. Khoeruqtaf, nawq-euq tiqzir taef maqngeur, aqkar karzir keuvni gardanr tsoeq-eu Miqyaer bif-eu lafsawq tiqjeq pyeuf-eu mae. Mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu-aq, garpaer canluf taef nga, aqyuif aqnyir deuq. Garpaer canluf taef nga. Aqduimaf-eu le laer ghae-eu duq-anr maqle keuv nga siq. Mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu-aq, nawr aqnymr 50 khof keuvlar haw ngir, 60 khof daefbyan laf haw ngir, 70 khof daefbyan laf haw ngir, garpaer canluf taef law hawr nga. Irkanr mawf-eu keuvler nga siq. Irkanr aqgar maqbyav zarzir Miqyaer mirkhanq-anr gar mae. Khoergar uqkeuv ler ngae nan-aq danqbae mae, aqyuif aqnyir deuq. Nawr sharnoeq-awr shir. Miqyaer nae baetaq-euq maqbyav zarzir-euq lafkhoer uqmyawf myawf-eu lof-aer tiqkhaer khaeq taef nga aqduimaf-eu zir. Aerkhawf tiqkhaer khaeq taef-aer ghae-eu zir-eu lafkhoer aqduimaf arnavni taqpoeq gar dur maqsiq. Tsawrhaq 100 khof mqdaef byan nya gar, aqduimaf mr-eu arkhav dawv taq-euq heu-aq tiqpar khof daef laer arkhav dawv gar dur-a. Nawq-anr noeqlar mir-a lor. Miqyaer teunav nav arkhav bae kan pi nae aqduimaf yawdaef maqbi daef. Arlawq, 100 khof maqdaef byan nya, tiqpar khof arkhav taq dawv. Aerkhawf aqduimaf tiqpar khof daef laer arkhav dawv gar dur-a. 100 khof daefbyan ma aerkhawf tiqjawr-iq 100 khof daefbyan-eu tsawrhaq maqmawr-a. Aqduimaf pu lafkhoer arnav daefbyan nya 80 khof dzaeq-ir-euq. Arlawq, 90 khof byanlar-euq. 100 khof-aq, aqdui aqkaq lafkhoer-aq 100 khof daef byan nar, khawqtser lar danrlav nae za khov saef aer-eu nga. Maqkhov saef nar maqlanr manrlanr aqma pyeuf-ir nae tsawrhaq par kawf-a laer par aer-eu nga. Teumirnae, arlawq 100 khof daefbyan ma laer noeq-eu gar nae aer-awq daefbyan nar-awq par kov. Arlawq, lafbuiq-eu navmaqtser lafkhoer-aq khanrdaer uqduq tanq ngae panpe panpe meuqpe meuqpe laer aer khoer-aq, nawr-aq aqcawq shir-awq shir mq bawni maqlanr manrlanr aqma pyeuf-ir nae daef shaq-awq laer ngar aer-aq yaqkhaer yaq-a khoer-aq, uqduq tanq-anr guiqlanq bif nga yaqkhaer yaq-a khoer. Dawqtsuif siqnya nawr sanqpaq-anr ghaq gar uqduq tanq deuq-anr saef dzae jir par lar. Nawmaf shir baw nae ngaq-anr shir mq bawni maqlanr manrlanr aqma pyeuf-ir nae bidaef yaq laer aer-eu nga laer heulof aer paq-aer ghae. Heudeuq dawqtawvluf tsawrhaqzaq nae yawqhar yawqha heulof nuikhanr, tiq ghaq tirghaq nuikhanr ja shir-euq jeq dae pyeuf-awq. Aerkhawf maqmaeq bae zarzir-euq keuvle ngaejawr-aq, myavbir maqjav jer, noeqshaq jeq maqjav jer. Heuzir lafkhoer aqjeq-euq keuvle mir aqduimaf ciqtanq ciqtuv le teu tiqpov nav aqduimaf myaqler par-awq ghae tiq ghaq navnav myaqler haw. Arlawq, guv jeq keuvle, gav jeq keuvle, khaeq jeq keuvle, khav jeq keuvle, maeq-aer suf yawjeq nav keuvle. Arlawq, aerkhawf khoergar uq keuvle ngaejawr, arlawq, aqduimaf heujeq dawqtawvluf guq-ir jir mae. Khoergar uq keuvle ngaejawr, jawqghaer maqtsaq deuq-awq jawqghaer tsaqlar jir-aq. Aqnymr-aq khoerjeq kini, saqnyagaq pyur myaq za nga. Aqjeq mirnae yawqhar yawqha nuikhanr maqshir tsawrhaq myaq jawr nga mirtsaq khoertav. Maqmuiq lof nya laer yawqha navmaer nuikhanr maqshir, yawqha maeqnui nuikhanr maqshir, maeqnui maeqkhof yawjur daq maeqlawv janr lawv mawf. Arlawq, navmaer yawcoeq daq navmaer yawcoeq janr coeq mawf. Narkhawr yawkhawf daq narkhawr yawleur janr leur mawf. Saqnyagaq teu-aq pyur myaq za nga. Nuikhanr maqshir-eu myaq jav nga aqduimaf heu lafkhoer lawr yawqhar yawqha. Aerkhawf Miqyaer jawrgar uq keuvle nga nar, nawr nuikhanr shir mae. Aqjeq mirnae nawq-eu mawrdo dawqtawvluf tsaqler jir-aq, yawtsur tsur-eu deuq-aq, yawjeq jeq laer tsaqler shaw. Ardzaeq jeq dzeur-eu deuq-aq, yawtsaq tsaq laer jeq sur-ar shaw. Ngaq lawr uqduq dzarkanr maqtsof-eu deuq-aq, uqduq dzarkanr tsof-ar mae gawr le keuv nar. Ngar jir uqduq dzarkanr maqtsof-a. Aerkhawf nya Miqyaer mirkhanq uq keuvle jawr ngaq uqduq dzarkanr yawqkanr nav tsof khof jir lar. Jawqghaer jir tsaqler mae. Nawq-eu jawqghaer jir tsaqler mae. Aqduimaf yawqghaq nav jawqghaer tsaqler ma. Aerkhawf nya garpaer canluf iqnan mirtsaq khoertav daef daef ngae, nawr saq maqtsaev khoerkeuvni, Sanqpaq Yeqsur-anr jan iqdan ni tsuv taeq taq tmq taqngae. Aqgeu ngae nan nawr tmq iqnae saqdaq nae bi luvdov-eu nae nawq nuijan tmq smq-ir nga nar, lawr, nawr garpaer garlav nae garbanq banq shawq mae. Miqyaer jawrgar mawf dov ler nya. Yeqsur Kali-anr ghoe nae aqduimaf Miqyaer-anr jawrgar ghofler ka-eu tiqkawv lof guiqlanq shar ma.